Tuni-in ah i lungdamna, ahih kei Pasian thu sungah, Pasian ukna sungah i lungdamna dingin ah bang hang lungdamhuai hiam? Mate. Bang hang lungdamhuai phadiak hiam cih pen a mong khat i theihsa hi zongin ah, hih Lai Siangtho tungtawnin ah en leng, hih a lian 16na i lungdamna a hang pen, a lian 16na bang ci hiam cih leh, khuamial sungah teng mite in khuavak lianpi mu ding uh hi. Halleluiah. Sihna gam khuamial sungah a teng mite in ah khuavak hong tang ding hi. Tu-in ah i lungdamna pen hih hi maw taw. I theihsa mah bangin ah Pasian muhna tang tawngpa kipan eite pen mimawhte maw taw, mikhialte. I lungdam nading lampi om lo, i suahtak nading lampi om lo maw taw. Pasian mi muhna pen ei pen mawh neite maw taw. Pasian tawh i kizopna pen khuazing ahi maw taw. Pasian tawh kikhen, Pasian tawh, Pasian mai eite pen Lai Siangtho in beel puansia bang hi hang ci. Ei kizopna pen om nawn lo, a sia tuai piat maw. Kizopna ngiungeu lo. Kim lai maw taw. Tu-in ah i dawn, lungdam pawl sungah i dawn Jesu pen Pasian takpi mihing banga hong pai ahih ciangin a lungdamhuai hi. Halleluiah. Tu-in ah dawimangpa ta kim lai, khuamial ta kim lai. Ahih kei leh belh ding a nei vet lo maw taw, lametna om lo kim ka lai-in ah Jesu hong pai hi. Halleluiah. Khuamial sungah a om mite in ah khuavak lianpi a ngah. Halleluiah. Amen. Tua ciang tuni-in ah Jesu pen i khuavak hi. Halleluiah. Jesu pen eite lam hong lak hi. Eite in na hong sem, hong sepsak pa hi. I palai, i mana mun hong la pa hi. Khuazing, khuazing a om laitak khuavak hong piak cin mu thei maw. I mitte vak, hong vaksak hi. Tuate sihna gam khuamial a si hi ve maw taw eite pen. Pasian muhna, i nuntakna, i kha nuntakna a si hi. Mawhna zong a si bikbekte hi. Ahi zongin ah Jesu hong pai ciangin a nuntakna hong pia. A tena ka gen uh, ka gen uh bang hiam cih leh Pasian ukna cih pen hih leitung ah maw taw Pasian geelna hi. Aman ah Pasian geelna vantung pan ah dekpi-in ah Pasian tawh planning geelsa dikdek hong puasuk in maw taw. Aman hong sem hi. Hong sem hi. Tua mah bang tuni-in ah tua Pasian ukna maw taw, tua lungdamna thu sung tu i zak ciang ei pen a si kim lai maw taw, nuntakna ka ngah hi ve. Halleluiah. Amen. Si kim lai. Tua i thute hong lungngai leng, i thute hong deihtakin ah a kiatna lungngai leng bangzah lungdam, bang hang lungdam lo ding hiam maw taw. Bang hang nuam lo ding hiam. Hih thu pen thuk taka i tel, i tel ciangin ah a kinuam, a kilamkhut, a kibelh, a ki-om thong thei lo nai takpi. Tua man tuni-in ah i lungdamna pen, i lungdamna bulpi pen hih hang hi. Mit tawh kim lai, khua mu. A si kim lai, nungta. Hih val a lungdamna thu om thei ding maw leitung tawh. Bang hiam cih leh si thei, ei i taksa si thei maw taw. Ahih kei leh i pumpi mahmah si thei. Tua bang kim lai-in ah lungmuanna, nuntakna hong pia. Johan in ah nuntakna ci hong pia. Nuntakna hong pia ahih ciangin ah bang hang ei lungdam lo ding. Lungdam huai hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Na khuamial lam kim lai khuavak mu. A si ding kim lai nuntakna. Tua pen lungdamna. Hih sanga lungdamna lian zaw hi. Tuni-in ah, ciat thumna kon gen nop in ah, hih lungdamna thu ah i ngahna koici bang, koici bang a ngah takpi hi. Ai, kei lungdam hi nge cin koici bang. Ei le kitel ding hiam cih pen kisam. Khat veivei, ei Tapilawh nuntakna thu tuamtuam, thuhilhna tuamtuam zong kiza, tu laitak bang no bang. Kilaihamte bang lengna hau, basta tuk tung ci na mate. Thuhilhna tuamtuam zong za kha ding le ve maw. Khat in upna ci, khat in a piakkhiatna ci maw taw. Khat in a kipiakkhiatna zong thuhilhna tuamtuam za kha ding le ve. Ahi zong bang thuhilhna na za zong i upna khat, i dinna khat pen kipsak ni, halleluiah. A man i ci gen le kei a khia ling e. Tua ci gen le kei a man na cih dan a i nuntakna i taitai le i upna kim ngei lo ding. Ahi zong tuni na zak thute maw taw pen kibehlap nan nei dun, build up nan nei dun. Halleluiah. Kiphungvuh nan nei dun. Tua hi leh na upna uh soi ngei lo ding. Halleluiah. Amen. Tua hi mah tuni na hih lungdamna thu ah, Pasian ukna tawh kipawl lungdamna thu ah koici banah kip le din nungta ding hiam? Tua ka gen mah banah a lian 17na, tua hun bang kipan Jesu in ah vantung ki-ukna hong nai ta ahih manin kisikin na omzia uh khel un ci-in thu a hilh hi. Halleluiah. Tuni-in ah ei tapidaw nete nuntakna hih kisikkikna kikhelna cih pen nisimin kisam hang. Hih nisimin kalsimin ah kikhelna pianthakna pen kisam hi hang hi. Hun khat lai pianthak ziau cih pen mangngilh leng i upnate kiam thei hi. Ahi zong tuni-in ah nisimin ah maw taw pianthak ding kisam hang, kikhel ding hi hang. Halleluiah. Roma lian 12 sungah note in leitung mite bang na nungta kei un, na ngaihsutna khel un, transform. Kikhel ngiat ding maw taw. Ei tapidawte nuntakna pen computer tawh kibangsa hi. Maw taw. Pianthakna Pasian zia, maw taw. Pasian nuntakna hi sawbual no khat hong kithun in ah maw taw, i pianthak teh. Ahi zong tua sawbual pen khat veivei update nawn lo maw taw. In ah, ahih kei leh virus khawng lut thei maw taw. Tua nai cih mah banga haksatna ahi zong bang khawng ahi zong maw taw, hong lut ciang tua i upna pen lungno bang nene thei maw taw. Tua cianga antivirus maw, mate, hih Pasian kammal, hih Pasian itnate mah maw taw, khawng ei le ei kithak suah maw taw, i den ding kisam hi. Halleluiah. Kisikkik Pasian ukna sungah maw taw, den hi Pasian ukna sungah tuni-in ah a om hi hang a maw taw. Ama ukna sungah, ama geelna sungah a om hi hang a. Ahi a tua sungah koici man eite thak suah ding maw taw, ei le ei kisian suah ding ci ding hiam maw? Khat in ah i den ding kisam hi. Halleluiah. Kisikkik cih ciang ah i sep loh khak mana kapkap ding cih nam hi lo in ah maw taw, i tat zia khat lai ziau ding maw taw, mangngilh ziau ding ahi zong. Halleluiah. Maisak ziau ding maw taw. Tuni-a teci panna te khawng pen bangci a hing mahmah hi ve maw? Latsan mahmah hi ve. Tua kisikkik cih ciang ah kap den ding ci lo in ah khel ziau ding maw taw. I sawbual pen laih ziau ding maw taw. Laih ziau ding. Update ziau ding. Halleluiah. Tua hi tuni-in ah. Tua ciang bang hiam cih leh Pasian ukna sungah ei om khin maw taw. Pasian geelna sungah ei om khin. Pasian tavuan lakna om khin i ciang a, tua i ngaihsutna maw taw, leitung mite bang ngaihsun lo ding. In ah i ngaihsutna khat khel ding. Pasian tate, Pasian kumpi gam sungah om i ciang a, Pasian ta i hihna maw taw pen limbawl ding hi hang. Halleluiah. Kumpi khat i hih ciang a, kumpipa ta i hih tak ciang a, Jesu kumpipa ta i hih tak ciang a, kumpi ante ne ding hi hang. Halleluiah. Kumpi dan a nui ding, kumpi banga gamtang ding maw taw. Kumpi namte nekte ne ding hi hang. Halleluiah. Nunga Facebook khat ah hong suak in ah na sim ta um. Ei tapidawte pen kumpi nam, siampi nam hi a, in ah tua ciang ah siampi laibu sim ding hi hang ci ahi ve. In ah mah gamlak vakna khawng sim thapai lo ding ci. Siampi laibu sim ding hi hang ci. Tua in ah Pasian tate i hihna mun pen a taktan ci leng dawimangpa haza lua ve maw taw. Hi kei teh, nang pen kisam lai teh. Zong na kicet lohpi cia, zot lohpi a, Hong paipai maw, hong hawhhawh ai mate. Tua hi lote. Ai lo en, kei pen Pasian ta hi mang mu tawh. Ka dinmun pen kumpi hi, kumpi na ming, siampi na ming ci a. I dinmun pen i kipsak ding thupi. Halleluiah. Den a gen mah banah i kumpihna pen hong sun nuam tam lua. Mu tawh. Haksatna, buaina mu tawh. A tuamtuam in mu tawh. Hong dawpdawp in mu tawh. Hong dawpdawp hi. Ai zong ei pen kikipsak ding hiang. Tuni-in ah khuazing nasepna mu tawh. Dawite i nasepna pen i dinmun nang hi kei teh na gina lohpi cih veve lam hi na, ai zong eite pen hi na mah ing, hoih mah ing. Pasian ta ing, kumpi na ming, siampi na ming ci a i dinmun pen i kip let ding kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Topa Jesu in ah tua khuamial gam sung tengah mu tawh, Galilee gam, Galilee sung tengah minam dangte tenna sungah bang thu na gen hiam cih leh Pasian gam tawh kipawl lungdamna thu na gen hi. Pasian kumpi gam thu tawh kisai lungdamna thu na gen. Tua in ah tuni a eite nuntakna hong lak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i dinmunte kikipsak ning mate. Zetnate ah i hawi loh nading mu tawh hanciam ning. I sungah i neih mu sa upna khahsuah kei ning. Tua banah i upna te pen nisimin ah update in mate. Pasian ama kammal mah tawh nisimin ah tui suahsak ning. Nisimin ah thak suahsak den ning. Pianthakna mu tawh kikhel thakna. Na lungsim ngaihsut zia na khel un mu tawh. Tua pen nisimin ah len ding hiang. Tua tawh ei le ei kicontrol ding hiang. Ei le ei tua tawh kikhumsuan to ding hiang. Halleluiah. Tua pen tapidaw nuntakna hi. Tua ahih kei leh i theihsa mah bangin ah theih loh kal in ah kipuk pahpah thei hi mate. I theih loh kal in ah Pasian tawh gamlapi khawngah kiom thei hi. Ahi zong tuni-in ah i dinmunte kikipsak ning, Pasian ukna sungah, Pasian geelna sungah a om hi ngiat hang ci-in ah tuni-in ah kalsuan to ning. I nasepna mu tawh, i nasepna. Den a ka cih mah banah hih pen lungdamna thu ahi zongin ah lungdam ding cih khawng pen bang a lungdam huai hiam cih leh, bang a kisam hiam cih leh, i dah hun ciang mu tawh, i nopsak, i leitung pen na nuam nai tak lo ahih ciangin ah mu tawh, na nuam lo ahih ciangin ah lungdamna kisam hi zaw hiang. Ma vantungah mu tawh, tuate laklak kul nawn lo om ding mu. Tua ahih manin tuni-in ah hih bang nuntakna mu tawh, lungdam hunah mu tawh, lungdamna kisam i ciangin ah tuni-in ah i lungdamna mu tawh, Pasian hong piak lungdamna, ama tate hihna, kumpi nam hihnate kuah den in mu tawh, pom den in ah nungta khawm ni cih ken hong zawn nuam hi. I gennate Topa in ah thupha hong piaksak ta hen.